Twa ndeto, kuma na ara mbari cia Buuri amenyekana ati Edwin Gatobu aruga ari imwe kwa imwe rukiri rurari na antu a kuma Nkando, Kierua nari na gutie barabara. Aruga barabara ithuki sana, tiga twigue uge bwa kari baba. Edwin Gatobu, wewe ni utugwata habari rukiri na karibu sana kiongozi. Alright, alright, akuru bagaru. Good morning, good morning. Kwirigira ibwagirite na buri sawasawa kabisa. Ni akwa ndi chonjo, ntiona karuru. Ni rugiri rurwega rwagirite. Arwa ntariki 26, ntariki 26 cia August. Mweri juju ukuthira, ni igita ria aciari gucokia ana cukuru nontu bwa tamu ingi injeru. No indi, ni akwa ndokete ntere cijikeneja cia Nkando guku ncemenie na akari ba Nkando bangi ba Ndunjuruma yonthe ma iri nturene ijikeneja ya Kithima wondene ya Kirua nari gicukune kia Buuri. Guntu guku mathina inkabu nkabu kuma wagi bwa barabara injega, kuma mantu jege na wagi bwa ruuji rwa kung'ana, kuma kinya bati cukuru. Security kinya ni nthuku niuntu iberega ikuiwa ng'ombe monka baba bagararaga ome bategerete na bakaritie ndithia ciao. No indi gatwambirie na baba uria aja atwaire riitwa riawe na atwire jairi jathatu jegene na itura riri. Uni mbetawa Sebastian Muriira kuuma Kithima, Kirua Nkando. Atwirie twina thina imwe nene mono, nontu kinya ketha wamba bweku, wamba bweku, na guntu kuu tutina kinya njira cia kuumarira. Guntu guku batu kuuma riria tuthuranaga, batu twirwa barabara tukathithirua. Tukeja gukathithua cabi, tukeja cabara tukathithirua. Uti barabara tuthithairua. Nandi aja uju kinya ngabana wetu urari ku, atwira ututhithire barabara iria gwita Nkando. Indi barabara no mbitaro. No tiu twathirwa na tweri tugekirwa i maramu. Utibio twekirwa kinya we ngwi murongo. Kinya kethira na impichirwe, uti ngugi atwitira kinya we, ugatega kuma Kirua na nakungi athithagia barabara. Na nathithagia kinya ruuji, na Nkando arotuthithia no ruuji kana barabara. Utibio atuthithiria na aja. Barabara ni iriku atuthithiritie guku? Batwi kinya ekuru aciere ba bana betu baerwa bana njirene. Batikuona antu a kuumarira. Into biria twonaa nayo twakira tumingano twetu tutiona aria tuumariria. Nandi atureri tukathithirwa barabara iji. Barabara utio twathithirua mbeca, marogocho wengwa ntiye na aikagia mbeca. Na kaura ntiye na aikagia mbeca cietu. Auga akiaga tuthithira imama na ane, tunaane bwega twi tutikumwenda nari kairi. Nontu kethira na arare mwi batwi, na tigana natwi nandi. Nontu kethira utibio aratuthithiria Nkando gukuri. Tukoi mheshimiwa wetu atia? Marogocho ga murongo nontu ri. Nontu batwi tukugeria bara tutetheka guntu guku tuitirwa no kabarabara go tumaria. Tutiona barabara ikuma Kirua bwa twatwi. Kana igwita no bwa Maili Saba. Tutiona barabara guku e utumaria. Batwi tuona njira ituka tukuromba mheshimiwa betu batutegere. Nikenda tuba kuona. Kungi, kingi nkuuga atiri, kingi tukuuga guntu guku batwiri, tuti cukuru guntu guku. Na cibitari utio. Public land cii guku inyingi mono. Indi gaikunikiri ni antu. Itio no kuthingata. Irio cia cukuru, irio cia cibitari, indi cionthe kaimamiri ni antu. Itukuria thirikari yetu ituthingatire. Nontu ituciije cionthe. Batu ituciije na twina namba ciacio. Na raire cionthe. Ibe batuthingatire cio. Ngarukie kameme nenkere mama uria aja, mami, twambirie na riitwa riaku tafadhali. Uni mbetagwa Pauline Mwari. Na guntu guku thina iria tuturagia guku. Barabara guti buru ya gutonya. Kwanza Kithima, Kithima buru ikiaingirwe, Kithima ikiaingirwe ikuma Nkando gwitia iguru. Batu turi aja uju Kithima. Ndauga bwa mbere barabara tutio. Kinye ngavana arang'arang'araga aja. Imbwa, ni akikara twonete Kawero aja. Twaja cukuru, nture ina aritwa babaingi mono. Aana baumaga utuku thaa 11 bakenda Maerosa. Bangi bakauma utuku bagaitia Nkando. Bangi kuuma au baitagia Ntumburi. Aana bau kabaringairagua rukiri ni aciari. Uti muciari umama guku rukiri thaa iria cukuru icokete. Ikuringairagia aana beta cukuru. Batwiri guku atworiria kana tuti ba thirikari ya Kenya. Ikio ikio tukwenda kumenya kana tuti ba thirikari ya Kenya. Cukuru, cibitari yongwa. Batwi twitaga Erosa, na Erosa ni ya Isiolo. Batwi nde tukarimenya kari, twi ba Meru tuti ba Isiolo. Indi cibitari ya Erosa twitaga. Ka area jekaraga ata, geti igwanja bia thirikari, itwigagwa bieku, ituthingatirwa igwanja bietu. Riu iromba riaku riomba kwithirwa ukiromba thirikari ni riku? Kwiromba thirikari Tukiuga atiri, guku kwina iwanja bibingi mono bia thirikari, tumba kwonerwa cukuru, tumba kwonerwa inya cibitari. Ituthingatirwe iwanja bietu, tumbe kwithira aana betu betetheka tafadhali. Na kuu ni untu bwa igita, gaturikie na mzee uria aja. Wira mariitwa jakwa mbitagwa Henry Kirima, na ndi mukari o Ndunyuruma ya Kithima location. Uni nkarite nayo igita rinene, na twithaira twina thina inyingi mono. Ruterene rwa barabara, kinya bikibiki gukamata i thina imbi. Aana betu riria betite kuewa aana, tukamataa na nkunia, tukatuma bitanda biria bia nkunia bikaogerwa muti ndee na ndee, muntu umwe akara bairi mbere, bairi nyuma, kenda tumbo nyumwera. Kambire ngavana wetu uria ukwitwa Ntoithinkia, na atige gutega rutere rumwe ruria aumite. Meru County ni nene. Na ng'ombe cietu itiumba kwithira igitaga aja Isiolo County. Na aije gweki nwe ngavana o Meru ni mwera. Akona ngari cia kuejana ruterene rumwe rwa isi rwa Tigania, indi ruterene rwa Buri tutiona ngari. Ka nkumuromba na heshima rinene Ntoithinkia, nkuromba wi ngavana. Njucoka kinya na Buri nontu ni Meru County. Utwe ngari. Na inkwigua kinya ndigari sana, nkiona twi gatigati ya kambi ithanthatu. Twina ya Turaka, twina ya AP, twina ya nyumwera ya anti-poaching ya game, twina nyumwera, twina njeshi. I mbere o, indi ng'ombe ciakuruka kwa njeshi, au twirawa tucoke tuthingatirwe ng'ombe. Kuuma au ng'ombe nio cithiraira, na iju jweja muthia jwa ng'ombe. Ria nkuromba na nkauga itucokerwe ng'ombe cietu. Yes, tuu ni tuju twa akari ba ntere iji cia Kithima, kuria mbithiritwe nkigwatanira na akari baba rukiri ruru rwa narua. Mitambo kiri bwi akuru. Thank you, Bwana Edwin Gatobu, bwega sana.